Namaku Inas. Yau. Inas mau bikin apa? Mau bikin volcano. Oke, caranya gimana? Caranya disendokin dulu. Oke. Yang mana yang disendok? Ini dulu, nanti yang ini. Oke, kita mulai ya. Oke. Oke, kita buka ya. Itu dimasukkan ke mana? Di volcano. Oh, di situ. Oke. Iya. Tambah lagi, kurang itu. Ada nyamuk. Iya, nanti nyamuknya. Yuk, volcanonya. Oh. Jadi berapa sendok? Jadi Dua. sendok. 2 sendok sudah cukup. Oke. Oh, tambah lagi. Jadi berapa? 3 sendok. Oke. Oke. Udah cukup. Sudah. Oke. Ada nyamuk. Terus? Oke, tinggal ditutup. Terus Habis itu ngapain? ini. Bisa. Itu berapa sendok? Ini 3 sendok juga. 2 sendok. 2 sendok saja. Ups, kebanyakan. Oke. Tambah lagi. Ups, kebanyakan nih. Nggak apa-apa. Terus diaduk dulu nggak? Oh, ditutup dulu biar nggak tumpah ya. Terus diapain sekarang? Diaduk-aduk Biar apa? biar jadi. Biar tercampur ya. Iya. Oke. Sampai rata ya. Oke. Oke. Udah cukup. Oke, terus habis itu diapain? Dikasih air biar Oh, gitu. meletus. Biar meletus ya. Mm-mm. Oh, pakai apa itu? Pakai pipet ya? Iya. Oke, 1, campur. 2, 3. Wah, volcanonya meletus, guys. Tumpah-tumpah volcanonya, guys. Seru ya? Iya. Kayak gunung berapi ya? Iya. Keluar buih-buihnya. Wah, ditambah air lagi. Masih meletus. Tambah banyak dia. Wah, keluar semua ya. Iya. Wih. Seru. Oke, tambah air lagi. Inas Au suka. Suka. Oke. Seru ya mainannya ya. Iya. Wih. Wow. Muncul gelembung-gelembungnya. Wih. Isunya mana? Warnanya jadi apa ini? Merah. Jadi merah. Ini sudah belum? Ini biar nggak tumpah. Ini dia tisunya. Dikasih tisu biar apa? Biar nggak tumpah. Oke. Terus ini sudah habis belum? Belum. Masih dikasih air lagi? Iya. Masih ada. Masih muncul gelembung-gelembungnya ya. Lama juga ternyata ya.
lihat suaranya. Oh, suaranya gemericik. Awas rambutnya kena merah-merah. Wih, Oke. Udah habis. sudah. Oke guys. Oke guys. Sekian ya hari ini ya. Sudah ya ini. Kita udah selesai main volcanonya ya. Iya. Oke, bye-bye. Bye. Pak. Wow. Inas, namaku Inas. Yau. Inas mau bikin apa? Mau bikin volcano. Oke, caranya gimana? Caranya disedokin dulu. Oke. Yang mana yang disendok? Ini dulu, nanti yang ini. Oke, kita mulai ya. Oke. Oke, kita buka ya. Itu dimasukkan ke mana? Volcano. Oh, di situ. Oke. Iya. Tambah lagi, kurang itu. Ada nyamuk. Iya, nanti nyamuknya. Yuk, volcanonya. Oh. Jadi berapa sendok? Nah, ini Dua. dua sendok. 2 sendok sudah cukup. Oke. Oh, tambah lagi. Jadi berapa? 3 sendok. Oke. Oke. Udah cukup. sudah. Oke. Ada nyamuk. Terus, Oke, tinggal ditutup. Terus habis itu apain? ini. Terus bisa. Itu berapa sendok? Ini 3 sendok juga. 2 sendok. 2 sendok saja. Ups, kebanyakan. Oke. Tambah lagi. Ups, kebanyakan nih. Tambah apa? Terus diaduk dulu nggak? Oh, ditutup dulu biar nggak tumpah ya. Terus diapain sekarang? Diaduk-aduk. Biar apa? Biar jadi. Biar tercampur ya. Iya. Oke. Sampai rata ya. Oke. Oke. Udah cukup. Oke, terus habis itu diapain? Dikasih air biar Oh, meletus. gitu. Biar meletus ya. Mm-mm. Oh, pakai apa itu? Pakai pipet ya? Iya. Oke, 1, campur. 2, 3. Wah, volcanonya meletus, guys. Tumpah-tumpah volcanonya, guys. Seru ya? Iya. Kayak gunung berapi ya? Iya. Keluar buih-buihnya. Wah, ditambah air lagi. Masih meletus. Tambah banyak dia. Wah, keluar semua ya. Iya. Wih. Seru. Oke, tambah air lagi. Inas Au suka. Suka. Oke. Seru ya mainannya ya. Iya. Wih. Wow. Muncul gelembung-gelembungnya. Wih. Isunya mana? Warnanya jadi apa ini? Merah. Jadi merah. Ini sudah belum? Ini biar nggak tumpah. Ini dia tisunya. Dikasih tisu biar apa? Biar nggak tumpah. Oke. Terus ini sudah habis belum? Belum. Masih dikasih air lagi?
Iya. Oh, masih ada. Masih muncul gelembung-gelembungnya ya. Oh, lama juga ternyata ya. Coba lihat suaranya. Oh, suaranya gemericik-gemericik. Awas rambutnya kena merah-merah. Wih, Oke. Udah habis. sudah. Oke guys. Oke guys. Sekian ya hari ini ya. Sudah ya ini. Kita udah selesai main volcanonya ya. Iya. Oke, bye-bye. Bye.